Ini lalu kita langsung minum aja. Halo semua, jumpa lagi dengan Fakih Terapi. Apa kabar semuanya yang sedang di rumah maupun yang sedang beraktivitas? Semoga selalu diberikan kemudahan dalam menjalani rutinitas sehari-harinya dan diberikan kesehatan yang luar biasa. Ya, kali ini saya akan melakukan cara mengatasi batuk dengan jeruk nipis dan kecap. Jangan lupa tonton video ini sampai selesai biar bisa mengambil pelajarannya. Apabila kalian suka, maka jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Apabila tidak suka, maka abaikan saja. Semoga video ini bisa bermanfaat dan bisa menginspirasi. Ya, langsung aja kita ke caranya. Pertama yang disiapkan ini jeruk nipis, ini sudah saya potong-potong. Ini kecapnya. Yang kedua, siapkan sendoknya ini. Ini yang sudah saya potong. Kita peras ini. Ini lalu kita langsung minum aja. Terima kasih yang sudah menyimak video ini. Semoga video ini bisa bermanfaat dan bisa menginspirasi. Dan yang mempunyai gejala batuk atau tenggorokan gatal bisa lakukan cara ini, yaitu simple karena hanya dengan jeruk dan kecap. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Salam sehat.